Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Strong, strong, strong. Yɛs. Una tɛnki, tɛnki. Ɔlman we sɛn ɔl di mɛsej dɛm. Bɔt dis tɛm, wi de insay Mange. Yɛs. Di las tɛm we wi kam Mange, a lot of pipul bin de se, "Triple A, wetin apin we yu nɔ sho wi di Little Skiasis Riva, di brij?" Mange. Triple A, wetin apin? Wɛl, sins a de tray fɔ tɛst awt dis ilin, so wi kam waka kwik na ya. Yɛs. Wi de insay Mange. The Little Skiasis River. Na dɛn tu de. Na tu brij de na ya. Yu we bin de aks, yu ansa Kaba River naw o, Little Skiasis o. Yu tɛl wi uswan na uswan. Bɔt fɔ tide, di big wan o, di smɔl wan o, ɔltin wi de sho yu. Na 2023. So if yu fil to se yu bin aks fɔ sɔntin ɔ yu fil to se wi bin mis sɔntin insay 2022, ɛn yu tink se wi dɔn fɔgɛt bɔt am, kushɛ. Ya, Explore Triple A, wi nɔ de fɔgɛt natin. If wi ɛva mek prɔmis to yu, i go te o. But hey, it will be delivered. Yɛs, a de tɛst mi strɛnt. The other day, sɔmbɔdi de se, "O, Triple A, di vidio nɔ klia, i blurry." Wɛn wi de du layv vidio, it's different from when wi de du rikɔdin. Ɛn dɛn brok ston dɔŋ ya. Go wɔnda way, ɛ? Oke. Dɛn brok ston de. The Little Skiasis. De o, Triple A, yu bin dɔn si i nɔ de tɔk. In fact, yu nɔ wɛl. A wɛl. A wɛl. A se yu we kɔmɔt Mange, ɔ we no sɔntin bɔt Mange, na the northern side of Sierra Leone. Na tu brij de. Dis na wan. Wi bin dɔn sho yu, dɛn kɔl am di Great Skiasis. Wɛl, on dis say, dɛn gɛt Little Skiasis, dɛn gɛt Kaba River. Yu tɛl mi wich wan. Yu tɛl mi. Bɔt mɛmba se na insay Mange wi de so. Wetin de apin wit dɛn riva dɛn, dɛn ston dɛn, dɛn rɔk dɛn? Wɛl, na in de mek di pipul dɛn. There's another one we a gɛt fɔ ɔplod. Yu go si am. De si, ɛ? Klia wan, ɛ? Wetin yu de si na usay yu de si? Wi gi yu di opportunity. Wi de zigzag am left and right. Afta dis, wi go mit di checkpoint na Mange. Dɛn wi go to di smɔl wan. A de tɛst di bɔdi. So So lɛ a lɛf wi, lɛ wi wach. Yu nɔ go kɔnt bayk na ya. Yu nɔ go kɔnt motoka na ya. We a tɔk, na in mek dis bayk kam. Na in mek dis bayk kam pas, ɛ? Oke. Bɔt wi de ya. A wan sɛn shout out to ɔl wi mama ɛn papa dɛn we de wach dis chanɛl. A lot of pipul dɔn mek lɛ a no se wi ɛlderly folks dɛn we de na di diaspora, dɛn lɛk dis chanɛl nɔto smɔl. Wɛl, duya, una ɛp mi tɛl dɛn se misɛf sɛf, a lɛk dɛn nɔto smɔl. If yu sabi yusɛf, we bin dɔn tɛl mi se, "E, mi mama, na dis chanɛl o, na in nɔmba wan chanɛl." Tɛl dɛn Happy New Year fɔ mi, ya? Tɛl dɛn, nɔ tɛl mi se Triple A, a naw de se Happy New Year. Tɛl dɛn. Ya? Wi stil de na di brij. Ɛn a want fɔ se Happy New Year to ICC frɔm Central 1, Alcock Street. Yɛs, i de New Jersey rayt naw. Bɔt dɛn se dis chanɛl na in nɔmba wan chanɛl. Ɔl di wan dɛn we dɔn sɛn shout out fɔ, na di mama dɛn. We di papa dɛn? We di dadi dɛn? Una nɔ kin wach. O, una kin wach? O, oke. Na we una pikin dɛn nɔ kin tɔk o. Ɔl di wan dɛn we de tɛl wi. Udat dɛn de kɔl? Mama. So to ɔl di mama dɛn, Happy New Year. Lɛ Gɔd kɔba una fɔ wi. Wi de aproch di checkpoint. Checkpoint ɛn kamɛra. Bɔt yu go si aw wi manuva. It's Explore with Triple A. Wi gɛt wan mishɔn fɔ sho yu di ɛntaya kɔntri tru dis chanɛl on YouTube. Aw wi de du am? One district at a time, one town or township at a time, one chiefdom at a time, one village at a time, until the entire Sierra Leone is shown on this channel. Wɛl, yu wan wach aw wi ple wisɛf na di checkpoint ɛn go na di smɔl brij? Kɔntinyu fɔ wach. Bɔt nɔ fɔgɛt o se mi na Triple A, still the man behind the mic. Bɔt de una tɛnki. Una ɔl wish mi speedy recovery. Na di speedy recovery a de tɛst so rayt naw na ya. E, wach ya. Wi de mit ɔp bak jɔs naw.